May mga to, mama. Tatlong booking. Credit card, sir. Ha? Sibut! Sa Express, Purita Ramos. Main tubig. Express. pero alam mo yung ano? Pitipiu-piu Street. Pitipiu-piu Street. Wiw-wiw. Alam mo yun? Yan ang puta. Oh. Pitipiu-piu. Pinilit ni Grab. Water please. Konti na lang, dulong-dulo na. Water please. Pitipiu-piu. Wiw-wiw. Ano ba na isa? Hindi, mali tayong number. 593. Baka may drinks yan. 593. Meron. Orange. Saan? Orange juice. Tapos meron din. Ayun na pala. Meron orange juice. Kasya ba yan? Flurry. Sa... Wala na. Small juice. Dalawang ano. Dalawang drinks isang... Malinis.